الرحمن الرحيم Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mahuli, mga katautay manguran na mga agama Islam, alhamdulillah, yari na isab kita niyo nakapagbay mata, hawak to ini, iban diha Nidaul Islam Foundation. In maudo na to ha room ini, na birrul walidain, hati niya pagmarayaw hadwa maas. In ini mga katautay manguran na mga agama Islam, importante tuod hamano siya, subay siya, magmarayaw hadwa maas niya. Sabab, in kapatot sindwa maas, sangat dakula atau kalando dakula. Yayan. In piyagyan amuin pagmarayaw, itunay in mga kapatot ang sindwa maas. Demikian, di kita semulang hakabayaan nila. Malingka longta in kabayaan nila, hati niya sulang hakabayaan sin Allah Ta'ala na doon hayan na di na mapatot amuin agaranta siya. Sa gawa, di na isa manjari amuin dahon ta siya magbanta. Haparman sin Allah Ta'ala suratun Nisa haayat katluan tag-unom. Nung sin Allah Ta'ala, wa'budullaha wa la tushriku bihi syai'a wa bilwalidaini ihsana. Diha ini, hati niya, dua pakaragyaan piyang daakan sin Allah Ta'ala, iban hambuk pakaragyaan piyang langan sin Allah Ta'ala. Ayat mahupo sa nasakop niya in tu pakaragyaan. Panagnaan lang sin Allah Ta'ala wa'abudullah. Pagtag-ipong kamu fa Allah Ta'ala. Pagtag-ipong kamu fa Allah subhanahu wa ta'ala, amuin, damabpos in pagtag-ipon pa Allah Ta'ala, ha, dendiin in kiabayita sin Quran sin Allah Ta'ala, atau kakalam sin Allah Ta'ala, iban kiabayita sin Rasul Sallam, ha mga hadis niya sahih. Wala tushriku bihi syai'a. Apabila nagtag-ipon kita fa Allah Ta'ala, nalaw sin Allah Ta'ala ayaw kamusmakuto fa Allah Ta'ala bisan ng katiyo. Maana niya, tinihangkan nagsunod, mataw din ayatan, nagsunod, ayatan niya, nagdaak sin pagtag-ipon, ubos ng lang sin pagsyirik. Sabab in pagsyirik, mga katawtay mauran na mga agama Islam, hambuk yan din ha mga makabatal ha ibadat fa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ikadua daakan sin Allah Ta'ala dia ini wabil walidain ihsana. Iban dua maas subay parayon tuudin pagparihala kanila. Parihalaon sila marayaw, iban itunein hak kanila, ataw kaamo magtaat kita kanila, iban ayaw kita sumulang sin amuin mga kabayaan nila. Malengkan, in kabayaan nila maksiyat fa Allah Ta'ala. Doon hayan na di imanjari amuin agaranta. Namikyan gabay tapansin Allah Ta'ala ha, Suratul Isra, ayat 23. Lonsin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وَقَضَى رَبُّكَ أَنْ لَا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Inda akan sintuhan mo ya Muhammad, ayaw ka mo magtag-ipon, ayaw ka mo magsumba, ayaw ka mo magtuhan harugen din Allah Ta'ala. Malingkan Allah Ta'ala in pagtuhanon. Malingkan siya sa zain pagtag-ipunan bihayan. Iban nindo maas na subay para yon in pagdakan nila. Apabila lang taiyabutan sinamuin, kabuhi tabihayan, inamuin, maas tayaw natin niya, yaon pa sila, buhi sila karwa, na para yung taturing pagdata kanilang karwa.
Di man jari dahon mo sila magbisara, sina mo imakasla. Subay mahanunot. Iban di man jari magbisara ko kanila, mas matanog insuara mo din sinsuara nilang karwa. Biyayan. Ataw kambuk sa zain amuin, iabutan ta din kanilang karwa. Na, lon sinallahu ta'ala, fala takul lahum ma'uf. Lialang kita amuin, daakan kita nila, tawagan kita na biyan, amumamung kita sinamuin, hiina ini, hiama ini. Taw kaandor sa din ang mga kalima, biyayan, amuin, biya si masagka in pangatayan ta, sinamuin kabayaan niya to. Diya tumanjari. Fala takul lahum ma'uf. Lon sinallahu ta'ala. Naso pamaon mga hinang nila, amuin, di kita kaamuhan. Ataw ka, inhinang nila niyaun wala kimugdan upama. Sinamuin, target ta sinhinang niyaun. Na, di man jari, blaman ta sila, kadiman ta sila, may ta hinang, may ta, wala kimugdan pag hinang mo yan, biya ini, ataw ka, ikuroon ako yung minang siniyang, biyad to. Ataw ka, nagtugna siya, in maasta, inatabiayan, tiniya, bakan marayaw in kaluto upama, na di man jari, kuwanan ta sila, tiniya, blaman ta sila sinamuin niyaun. Wala tanharuma. Ataw ka lang, ikaw ina, aking magtugna, di ko may nga tayo magtugna upama niya. Sa bang kabayaan mo, ikaw magtugna, na, sapon mo na muna intay ko din inaw ina. Di alalaul ko ya. Hali-hali na kaw, ako in, tamalos sin hinang mo yaon. Supaya di kasaktan in pangatayan sin dua maasta biyayan. Iban daranta silang piyangayuan kaampunan fa Allahu Ta'ala. Iban kaulungan silang sin Allahu Ta'ala. Wa qur'an rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Nya impamungan ta kanilang biyadaran amuin, ya Tuhan ko, kaulungi silang karwa, habiya, pag-ulong nila kako, waktu sibi-sibi pa ako biyayan. Iban, so may amuin, pa, kuanantain, kuanta, di man jari amuin, magpakita kita kanilang sinamuin, kuanta biya, tinabiya, magmatugas kita, ataw kauno na biyayan. Waqfid lahum magyanaha dhulli minar rahma. At magpatikupo kita kanilang karwa, biyayan. Na di man jari, magkuanta biyayan. Di ang mga kaibanan natin niya, sukat na imaas nila, wayroong pangiskol, ataw ka wayroong uno-uno biyayan, mababa na impangita nila, ataw ka estimatean nila na yung mga maas na. Di man jari ito mga katotay mangura na agama Islam. Ini katuayatan sin Allah Ta'ala ha suratul Ankabut, ayat 8. Wawasayna al-insana biwalidayhi husna. Piyawagib, wawasayna ay aujabna. Piyawagib namulon sin Allah Ta'ala hamano siya. Hatungod sin dua maas niya, subay parayon niya to din pagdani. Hanunot, parayon din dua maas biyayan. Namikyan bibayta pan sin Allah Ta'ala ha surah Luqman, ayat 44. Lon sin Allah Ta'ala, وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ. Hatinipiyawagib na mo manusia. Hatungod sin dua maas niya, subeniya, para yung turing pagdani. Sabab, insiya, piyagburus siya sin ina niya, sinhalom sin kalamahan in ina. Sobra ilama sin ina biyayan. Timag na pandayin sin amon waktu magpangiramin ina tabiyayan, way na parasahan niya din na siya makakaon, katan amuin kaunan niya to, ikasuka niya biyayan. Sa babang kato biyayan. Nalabi na maglalago ko ron hatian sin ina mo biyayan, na magbubukat amuin pagdasin ina mo biyayan. Wahnan, na din na sabab to, nalipat manglipatin wahan, amuin kalamahan sin ina tayaon. Bakang gaman lang niya, kuwansa, magsusungin maglalago ko biyayan hatian sin ina mo, na magsusungin amuin lamma, sin amuin maasta biyayan. Nanikya biyabalita pan sin Allah Ta'ala suratul Ahqaf, ayat 45. Sin Allah Ta'ala, وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا. Tinipiyawagib na mo manusia, hatungod sin dua maas niya, subay parayon niya tudin pagdani. Parayon tudin pagdaha dua maas. Mga katawtay manguran na mo agama Islam. Sabab, insurga si manusia, na mas sabab sinamon rida sin dua maas. Rida Allahi fi rida al-walidain. Wa sakhatullah fi sakhatil walidain. So, in rida sin Allah Ta'ala, hamano siya magsabab harida sin dua maas biyayan. Apabila in anak,
hati niya karidaan tul siya, hati niya kalasahan tul siya sin maas niya, natanda in Allah Ta'ala malasa hatao yaon. Apabila in bata, hati niya madugal in maas niya sa baban sin kakahinang niya, di mag-amu atau kadikabayaan sin maas di siya magtaat biyan, magmukhalip sa siya, hamaas niya, na di na sa mapeto, kadugalan siya, natanda hati niya in kwan niya tinimano siya yaon atau kaanak yaon, kadugalan si sinallahu ta'ala na masibit mga katotay manguran na moagama Islam. Amo in kadugalan kita sindua maasta, magad dito indugal sinallahu ta'ala katubiyayan. Hadis sin Rasulullah, mataw di mga hadis manunsyuki sinamuin pagmarayo hadwa maas. Ikaisa na hadis din kan Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, long niya, jaa rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqal, يا رسول الله من أحق الناس بحسن صحبتي قال أمك قال ثم من قال أمك قال ثم من قال أمك long niya long sinamukusog yung dimatang para sa salam inagi ya Rasulullah hisyo na long niya din ng mga manusya mas mapatut amo imparayong kuturin pag-agad-agad na mo. Parayong kuturin pagparihala kaniya biyayan. Nalang sila salam, umok, hiina mo. Hiina mo. Namahuli lang na kanina, hisyo palong niya. Nalang niya, umok, hiina mo. Hati niya, biyalikan niya na karwa. Nalang niya, sumaman, hisyo palong niya sumuno kanina. Long niya, umok, hiina mo. Hati niya nakatunya biyalikan, hiina mo biyayan. Sa babansing kalagkuan, sin hak, sin ina, ha anak. Sa babansing kabinsanahan, sin ina, pa anak biyayan. Hangkan, lipat natin makatubiyan. So, ikaw patlong niya, sumaman. Hisyo palong na imapatutlong niya amuin parayong kuturin pagparihal pagdaka nila atau kapag bagay kanilang biyayan. Nalon sinasalam kaniya, abuk hiama mo. Ikaupat panindaragyat sin ama, mga katawtay manguran na muha agama Islam. Ikaupat. Manita ba, balik-balikan nin ina, nakatu, ikaupat panin ama. Sabab in ina, lando in kabinsanahan. Ikaysa, mabinsana in ina ta, hawak to amuin nangingiram katubiyayan. Hawak to amuin nangingiram katubiyayan. In ikadua kabinsanahan sin ina, hawak to amuin hati niya na amun burus siya katubiyayan. Ataw ka, di na pagpangiram niya sampay papagburus na biyayan, na landuin, amuin sibit ataw kakasibitan sin ina pagkananaman niya. Ini kadua, sibit sin ina, na amuin, waktu pagpanganak. Waktu pagpanganak sin ina, haanak niya, na lando masibit, iba landuin, amuin, hunit niya. Mahunit. In ikatu, hawak to nakagawa na ko pagparihala kay mo biyan, pag-ayupot kay mo. Sa pama, yaungkaw nagkakaungkaw. Yaunin ina mo nagkakaon. Hawak to makatangis ko sa zabiyan. Bisan panunin parasahan sin ina mo nagkakaon, tamindog siya, dumagan siya, madto siya kay mo, bat ko di makatangis. Atawa ka ina mo, natutug siya biyan, hawak to, kerugan niya nagtatangis ko, bisan pa uno iliso niya magbango, luhusan niya to biyayan, man maayupot ko niya, biyayan. Namuya, tuhang kalong niya siya salam, umuk, hati nakatubiyarikan, ikaw pat panin ama, biyayan. Hasababan sing kabinsanahan. Aday na sa mapiyaon, mga katotay manguran na mo agama Islam. Biyabayita si Rasulullah harugain hadis niya lang niya, turan na sinta ulong niya di siya makasurga. Apabila iabutan niya, indwa maas niya, hawak tuli magkusiya. At tawa kahamok din ha, dua maas na iabutan niya. Turan niya na hindi siya makasurga. Alon sinusalam. Man adraka abawayhi indal kibar ahadahuma aw kilayhima falam yadkhulul jannah. Turan na lang nga si Manus, siya amon ayabutan niya, indwa maas niya, hawak to limag ko siya, ataw kambuk din na dua maas niya, amo hindi siya sumud palom sin surga sin Allah Ta'ala. Sa baban singkon. Imana niya, bang parayaw niya to rin pagbarihala niya, dua maas niya, na insya Allah Ta'ala, na pasaron siya sin Allah Ta'ala surga.
Demikian hadis. Lalu Rasulullah di matang kaniya hamuk tao. Ha? Atau kahi Abdullah ibn Mas'ud. Lalu niya yasumuku in Rasulullah. Ha? Lalu niya ayyul amali ahabbu ila Allah Ta'ala. Uno na lang niya mga hinang in labi lang niya kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu sin Rasulullah kaniya as-salatu ala waqtiha. Muna first lang niya amuin kabayaan to sin Allah Ta'ala kakahinang sin ipon na amon itune in sambayang doon ha waktu niya. Sabuhon ni waktu niya. Labilo ba na lang tamon amuin panagnaan sin waktu niya biyan. Mahuli lang ni Abdullah ibn Mas'ud. Summa ay mahuli lang ni uno pa lang niin pinakalabi kabayaan sin Allah Ta'ala puas day na sambayang. Nalong sinusalam kaniya birral walidain. Pagmarayaw ha dua maas. Pagmarayaw ha dua maas. Kita ni ba second din ha pagsambayang. In pagmarayaw ha pag dua maas. Na dito mga ayatan niya ito, second na pag-ibadat pa Allah Ta'ala in pagmarayaw ha dua maas. Imana niya, connection dito in pagtayima sin Allah Ta'ala kakahinang tabiayan. Hamuin, rida sin dua maas tabiayan. Demikian hadis, hambuk waktu, o nambuk usog, miyadto pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in aji niya, ubayi'uka alal hijrati wal jihad, abtagil ajra min Allah Ta'ala. Long niya, magmubaya ako kay mo, biya, natin niya biya, mubaya na biya, long niya biya, magjanji ako kay mo long niya, hati niya magada ko long niya paghigira, paglain din ha, Makkah madto pa Madina. Iban, amuin, paggihad haran sin Allah Ta'ala, long sin tawyaon di matang para sa salam. Sa impungan ko lang niya, tutumbasan din Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abtagil ajra min Allah. Long sin Rasulullah kaniya, fahal min walidayka ahadun hay? Uno, ang palong niya hambuk din hadwa maas mubuhi. Long sin tawyaon, atau long niya, naam, hoon. Bal kilahuma, karwa silang buhi pa in karwa. Imaas ko. Nalong sin Rasulullah kaniya, patabtagil ajra min Allah. Mabaya ko lang niya, kumawa lang niya pahala din Allah Ta'ala. Long sinusugyaon, naam, hoon ya Rasulullah. Long sin Rasulullah kaniya, farja ila walidayk, paahsin suhbatahuma. Nabalong niya, impungan mo, tutumbasan din Allah Ta'ala karayawan, na ayaw na kumagad ka kung maghigira. Ayan ako maghigira, ayan ako magada pagjihad. Uwi na ko pabay mo, parayawan na to din pagdamo, pagparihala mo, hadwa maas mo, parayaw mo pagtaat kanilang karwa. Amaya timbebayita si Rasulullah, usog yaon, mabaya siya maghigira, mabaya siya maghihad. Nalong niya, buhi panindwa maas mo, long niya, buhi karwa long niya. Nalong niya, uwi na ko madto kanilang karwa, parayawan na sadza in pagparihala mo kanilang karwa. Demikian mga katautay manguran na mo agama Islam. Hambuk waktu hati niya lon si mga sahaba naglilingkod-lingkod kami madto para sa salam. Timaga sa zalaw di matangin hambuk usog dena bani Salama. Inagi niya, ya Rasulullah, hal baqiya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mautihima? Ya Rasulullah, patay na lang ni dua maas ko. Uno, ang palong niya nakapin lang niya kako, kawagib nila, amasi-masi ko sila hati niya parayaw ning pagdako kanila ataw ka magmarayaw ako kanilang karwa puasing kamatay nila. Long si Rasulullah, naam, hoon, masi-masi paon. Masi palong niya. Uno, as-salatu alayhima. Sambayangan mo sila karwa apabila mapatay sila karwa. Wal istighfaru lahuma. Iban ipangayo mo sila karwa kaampunan pa Allah Ta'ala. Allah maghfir dhunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira.
Ya Allah, ampuna indusa ko, iban dusa sindua maas ko biyayan. Ibang kaulungi silang karwa, habia ulung ilang kako waktu sibi-sibi pa ako. Ini katunya, wa infazu ahdihima min ba'dihima. So, pamaon mga janji niya. Ha mga kabagayan niya, mga katotay-mauran niya, na subeta yato amon i-continue in mga janji nila neto. Itunay ta in mga janji nila neto. Karwa biyayan. Ini kaupat niya wasilatul rahim. Allati la tusalu illa bihima. Subay-subbatan ta in kasilasa, ha mga tao amo in waktu buhipan sila, amon siya subbati na ni kasilasa ha mga tao yaon. Di takata ni kasilasa ta, hisin kya ulungan, kya lasahan sindua maasta, ha waktu buhipan sila, apabila mapatay na sila, na masi-masi ta i-continue in kasilasa, madto pa mga tao yadto amo in kalasahan sindua maasta yadto. Demikian ini kalima niya, ikramu sadiqihima. Bangong mga kabagayan nila, subayta lagkuun. Mong kato, lagkuun ta yung mga kabagayan niya yaon. Entertainan ta marayaw in kabagayan si mga dua maas ta yaon. Baka naman sukat na mo in na miyatay na in dua maas ta biyayan. Pag-usindita na kakitaan ni mga kabagayan nila, mga hisyo na amo in mga lialasa nilang biyayan. Lo si mga salaf. Dia kan Hasanul Basri, rahimahullah. Naasubo siya hatungod sin pagmarayo ha dua maas. Inagi niya, in pagmarayo ha dua maas, an tabzula lahuma ma malakta, wa an tuti'ahuma fi ma amaraka bi, illa ayakuna ma'asiyah. Subay mo ipagmura ingkatan, uno-uno kya milikan mo biyan na para kanilang karwa. Ipagmura mo biyan, kanilang karwa. Ayoko magmaikot dua maas mo biyan. Iba ni kadua niya, subay ko magtaat kanilang karwa, harendi inindaakan nilang kay mo karwa biyan. Malingkan, indaakan nilang bang maasiyat pa Allah Ta'ala, na laon sinasalam, la ta'ata li makhlukin fi maasiyatil khalik. Namikyan, hati niya, di lang niya mapatot magtaat ko pagkahin mo mano siya apabila indaakan niya sulang kabayaan sin Allah Ta'ala. Namikya lang sin Allah Ta'ala ha lang niya wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa lahum wa in jahadaka ala an tushrika bi balong niya daakan ko sundo dua maas mo sinamuin ikashirik mo kakulon sin Allah Ta'ala fala tuti'huma. Ayaw na kung magtaat kanilang karwa, wasahibuhuma fid dunya ma'rufa. Sa dahan na silang magbagay, manglundang panon, hawak to nila niya dunya. Di man jari kontrahon tabihayan. Demikian, long Ibnu Uyayna, rahimahullah. Long niya, man salla salawat al-khams, fakasyakar Allah. Hisis yung imano siya, hati niya tiyone niya ilima waktu biyayan. Nasa manatod ka niya, nakapagsarang syukur siya fa Allah Ta'ala. Wa man da'a lilwalidaini fi adabari salawati fakasyakara lahuma. Hisyo imano siya, hakahaba puas waktu sin pardo, sambayan, ipanginduan niya indua maas niya, sa manatod nakapagsarang syukur siya dua maas niya. Na dahil nasa mapyaon ka, totay manguran na mo agama Islam, ayaw kita malupa. Sin kahaba kita makaubos magsambayan, na ipangindo ata, hakaampunan indua maasta, ibang kaulungan silang sin Allah Ta'ala, biya ulong ila kato, waktu sibi-sibi pa kita biyayan. Iban ditud mapatot amuin umato ta dua maasta. Di manjari, mga katotay manguran na mo agama Islam, amuin umato kita dua maasta, di manjari. Kita ni bahi hamukis sahi Alqama. Ini Alqama ini hadzaman sin Rasul Sallam. Na inkaunan niya, hati niya waktu amuin sibi-sibi pa siya, nawapat na in ama niya. Inhinang sin ina, balungan sa za, pipiun sa zay, Alqama. Ahingga amuin, maranya pa. Waktu din niya na marabi, ayan. Tiyan limag ko na hi Alqama. Na nagsubli na isa, hati niya, hi Alqama na isa balungan ni ina, bizang pa kayong biyayan. Hawak to hi Alqama na kaasawa siya,
Hamuin siya sa zailya sa sinasawa niya. Di niya kalasahanin amuin maas niya atau kainan niya biyayan. Ina sin usog biyayan. Naren dito hamuk waktu hi Alkama miano siya. Pag uwi niya biyayan. Kumplenan sin asawa. Long ni Alkama, pinakulong niya kako iba ni ina mo. Hiina mo lang niya makasimbol sa zahalom simbay. Al-iyadu billah. Makasimbol sa zalong, di magtabang kakulong niya. Na pinakaw. Banglong natin niya amo imapi mo hiina mo, ako miga ko. Bang ako'y mapi mo long ni paiga hiina mo long din halawman talong ni biyayan. Al-iyadu billah. Nahial ka ma, lialaul siya na pininiin asawa niya. Long na ina, bang banalong na imbay talong niya sin asawa kulong niya, na igkolong niya. Na naonin pangdara si maas niya. Hamuin na agon-agon bang dikato tinabi matuno in pangatayan niya si iyaal kamalong niya na misarahan in pangatayan niya. Amuya ulong niya tiumbas mo kakulong niya sinamuin. Simpag ayupot ko kayo mo pialag ko ta ko biyayan ha pag ayuputan biyayan. Na biyaya ulong niya ganti mo kako inamok babae yaon. Nasari na lang ni Alkama di na mauno. Agaran ko na yung kabayaan mo. Sa gawa bihayaon, bagkanta ko na lang ni anak. Bagkanta ko anak lang niya. Minignin ina, kaupon sing kisa nasakit hi Alkama. Hi Alkama nasakit siya, halam sin nagya sakratul maut, pasabuton siya sin la ilaha illallah. Di siya makasabot sin la ilaha illallah, timugas indila niya, timugas indila biyayan. Na, long sin Rasulullah, lawagan yung in maas niya. Na paglag, kaya baka nina, long niya, piyakawa siya biyayan. Long niya, anak mo Alkama. Long niya ho, long niya, anak ko long niya. Na long niya, long sinusalam, uno long niya in, kakahinang sin, anak mo yan para kay mo. Long niya, anak ko long niya, hati niya, perfect siya pagsambayang. Amo palong ta, amo in mga pardo, walo pulong ni mga sunat, wayron agon katinggalan niya din ng mga kasunna-sunnatan long nabiyayan. Doon din agon magtug sin pagtahagyod niya. In adlaw na isablong niya magpuasa na sa sunnat siya biyayan. Na long sin Rasulullah, magkambiad ti maksud ko. Sa imaksud ko pagpangasumo kayo, biyadinin palangay, biyarinin pagparihala sin anak mo kayo mo biyayan. Na sampe biyayita niya na, inial kamati niya, kaulungan ko tul siya, malasa ko tul kaniya biyayan, hawak to nakaasawa siya, piaiga ko niya, na piamugit ko na siya, bakang ko na siya, kiat ko na long niya in parsubatan, sin pagmaas niya kakulong na biyayan. Na long sinusalam, pangayoon ko kay mulong niya. Ampuna na in anak mo. Ipagmalila mo na anak mo, kita mo ni anak mo long halom sinagya sakratul maut na. Lalong sin ina, di kulong niya makaya long niya. Amo imamaap ko siya long niya. Sin piaiga ko niya, halawman niya. Wero untay mangud niya, karunang kulong niya. Na di kulong niya, maampon siya. Lalong siya salam, di ta kulong niya luguson. Tiyawag niya yung mga sahaba, tipong kamulong niya kahoy, pag-umuslong niya palagaan niyo, bang malablab na yung kayo, kari kamulong niya kawaan niyo hi Alkama, sunugan niyo madto, bat niya kananaman in apoy ataw kayo diha dun niya sa sarap long niya. Wepus pa idasin amal ibadat niya. Halom sin narka siya puasing kamatan niya. Bang di siya dihilang kamaapan sin ina niya. Nagtipon na yung mga sahaba sing kahoy. Nalablam na biyayanin kayo niya. Nakyawanin niya Alkama. Long niya haunon niyo dahon niya Alkama. Long niya tusunugan na mo. Sa long niya adlo kiyama. Sunugan na siya sintuhan. Na nakaulakin ina. Long niya Alkama anak kulong niya kalasahan kulong niya. Na bihaya ulong niya. Maapang kunalong niya. Na long sinasalang ibatang niya Alkama. Patulkinan ni long niya sila ilaha illallah. Apabila long niya makasabot sa sila ilaha illallah. Lumurukin dila niya. Na benar tudlong niya in. Pagmaap sin ina. Nabalong na di na makasabot, hamon sipog sa sin ina, kakulong na impagpamung niya sin maapan niya sakaling pangatayan niya wala miya magad. Na pagubos sa tinya biyotang na Alkama, hati niya tiulkin na siya, piasabot na siya sin la ilaha illallah, na marayaw to rin pagsabot niya, pagubos miyatay na siya. Mura-murahan mga katotay manguran na mga agama Islam, dawhatan na to in rida sin Allah Ta'ala. Hauno na to madawhat, harida sin dua maas na to. Biyayan. Namikyan,
aniban nato in astur sinallahu ta'ala. How no nato makawain astur sinallahu ta'ala apabila in kita ki astulang kita sindwa masta. Murah-murahan mga katotay manguran na maaga Islam, magmumpat kato in amo in mga patumtum ta harum ini na dinasadza aqulu qouli hadha wa astaghfirullah wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Mayroon nakasubreng haba.